بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Мехкахой, АллахӀа беркате долда вай вӀашагӀкхетар. ХӀанз беркате мархий бутт чакхбоалаш ма латтий, АллахӀа мархий Ӏибадат къоабалде. Лакха волча Дала бусалба наха юкъе цхьоагӀо яь, бусалба наха юкъера цакхетам дӀа а баьккха, шайтӀий кӀийле кага а яь, беркате доагӀалда хьатӀадоагӀаш дола Ӏид тӀа бусалба наха ший элчан духьа. ТӀаккха шоллагӀа цу Ӏида дийнахьа лакха волча Дала вайна парз даь Ӏоттала долаш дола закат ма дий вай. Сага сина тӀера дӀалуш дола закат, сага дегӀа тӀера дӀалуш дола закат аьле оал вай цох, бохама тӀера луш дола закат доацаш, марха дастара луш дола закат, закатуль-фитри, мархий саӀ аьле оал вай цох. Мархий саӀ алар да, саӀ яхар ёмкость я-кх из, пхьегӀа я-кх из, 3 литр, 4 литр чуйодаш йола, вай ШафиӀий мазхӀабагахь 3 литр чуйодаш йола оагӀув я из. Цига дӀалуш дола ялат а, кхача а, из 3 литр хуландаь, мархий саӀ аьннадар вай цох. ТӀаккха из марха дастара закат лакха волча Дала парз даь Ӏотталара хьикмат да. Даьла Элчано йоах, صلى الله عليه وآله وسلم, къамаьл хьадеш вар Ибн Ӏаббас ва. Даьла раьза хилва Ибн Ӏаббаса, цо йоах: فرض رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم زكاة الفطر طهرة للصائم من اللغو والرفث وطعمة للمساكين، من أداها قبل الصلاة فهي زكاة مقبولة، ومن أداها بعد الصلاة فهي صدقة من الصدقات. Яна хьадис доагӀа, имам Абу Давуда дийца хьадис да из, ший сунанашка. Даьла Элчано Ӏида дийнахьа марха дастара закат парз даь Ӏотталар бусалба наха, е марха кхаьба волаш волча сагагара, укхунгара цу даьнна долаш дола гӀалатло, цу доагӀа къамаьл а, тоам боацаш дола дош а, тоам боацаш йола Ӏамал а, цун каффарата, ер дӀацӀенвеш, ер дӀацӀенвеш, шоллагӀа мискача наха кхача а хургболаш. Цудухьа цун хьикмат аьле оал вай цох. Хьикмат фу дар вай цун? شرعه الله تعالى طهرة للصائم من اللغو والرفث وطعمة للفقراء والمساكين وجبرانا لنقصان الصوم كما شرع سجود السهو لنقصان الصلاة, аьннад цох имам ШафиӀий мазхӀаба болча Ӏаламнаха. Дера хӀанз вай аьннача тайпара, хӀанз вай аьннача тайпара, бусалба саго кхаьба марха цӀендеш, къеча сага кхача хургболаш, мархий эшам хьаметта оттабеш, дӀа ламаза вай деш дола сужуд санна. Из оагӀув я цун. ТӀаккха деррига хьа дегӀа тӀера луш дола закат да из, тӀаккха закат дегӀа тӀера луш хинначул тӀехьагӀа закат яхачун маӀан дегӀ цӀендар, са цӀендар, Ӏибадат цӀендар, совдахар, беркат дар яхаш дола. Уж маӀанаш чудоагӀа, цудухьа чӀоагӀа деза Ӏибадат долга ха деза сага. Цудухьа цхьаькха хьадисагахьа а хьадоагӀаш дола къамаьл да, закат дӀа мишта лора оаха яхача метташка, малагӀа закат лора оаха яхача метте, из Ӏабдуллахь бин Ӏумара йоах: أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فرض زكاة الفطر من رمضان على الناس صاعا من تمر أو صاعا من شعير على كل حر وعبد ذكر أو أنثى من المسلمين, аьнна, имам Бухарес дийца хьадис да-кх из. Цхьаькха къамаьлагахьа Абу СаӀид ал-Худрис: كنا نخرج زكاة الفطر صاعا من طعام أو صاعا من شعير أو صاعا من تمر أو صاعا من أقط أو صاعا من زبيب, аьнна. Из а Бухаре хьадис да. Даьла Элча тхона юкъе волча хана пайхамаро парз даьдар бусалба наха мархий бетта хурмайх цхьа саӀ ле, мукхагӀа, дугагӀа, хӀара бусалба сага. Де пайхамар юкъе волча хана оаха дуача хӀамах кӀанагӀа а, мукхагӀа а, хурмайх а, нахча а, кишмишка лора оаха дӀа, аьнна, иштта хьадоагӀаш цӀена къамаьлаш да. Цудухьа Ӏаламнаха хьаэтта долаш дола хаттар малагӀа дар да аьнначул тӀехьагӀа, деллахь, кхоъ, биъ, пхиъ, ялх, ворхӀ, бархӀ, ийс, 10 кхача белгалбаьккхаб пайхамаро, баьккхаб. Хурмаш белгалъяьккхай, кишмишка белгалъяьккхай, нахча белгалъяьккхай, тух-тух хӀанз йолаш чакхъяьккхача чурагӀа яьккха йолаш йола нахча а, кӀалд а белгалъяьккхай. ТӀаккха кӀа, дуг а, мукх а белгалдаьхад. ТӀаккха деллахь, хоржам ба-кх наха цу юкъера малагӀа цаӀ дӀале, ший безам болчун ахча дала мегаргда-кх аьнна цхьа жоп да, дов асхьабашта юкъе этта, салафашта юкъе этта. ШоллагӀа долаш дола жоп, цу шахьарашка наха дукхагӀа буаш бола кхача мара кхы дала йиш яц, ялат мара дала йиш яц аьнна дар вай ШафиӀий мазхӀаба, вай цига латташ дола жоп, хӀана аьлча вай дукхагӀа дуаш бола кхача маькх йоландаь, бурталг болаш дола кӀа дӀадала дезаш дар вай, кӀа дӀалой а, дуга лой а, кхыдолаш дола ялат лой а, 3 литр яла езар вай дӀа. ДӀа килаш юстача хана, килаш юстача хана, цун боарам мел ба аьнначул тӀехьагӀа, ШафиӀий мазхӀабагахь 2 кила 400 грамм, Хьанафий мазхӀабагахь 3 кила 250 грамм аьлча, из-м дӀа вай тарзаца узаш долча хӀама мара дацар. А бурталг болаш мел йолаш йола оагӀув литрашца йиста езаш я, 3 литр я, эггара кӀезигагӀа бола боарам 4 литр лой дикагӀа да, хӀана аьлча Хьанафий мазхӀабо 4 литр ле яхандаь, тешча ме хургдолаш, аьнна, из жоп дар цун. ТӀаккха дукхагӀа со белгалде воаллар, укх метташка хьаэтта долаш дола хаттар да-кх вай мехка тхьовра денз царна хьа а даьлла лаьтта а, ахча дала мегаргдий вай тӀаккха? Марха дастара дӀа ахча дала мегаргдий вай дӀа аьнна. Из хаттар эттад дӀа 2014 году Ӏабдурахьман Мартазанов, Дала гешт долда цох, из къаьда волаш, Ӏийса цу хана хьалхара муфти волаш, из латтача хана из хаттар хьаэтта, из хаттар дийца а дийца, берригаш гӀалгӀай мехкара имамаш, Ӏаламнах вӀашагӀтеха, цул цхьа ши бутт хьалха дӀа муфти зам волаш вола Хаштиров Мухьмада из хаттар дӀатӀадилла, Албаков ИбрахӀима а, хӀанз къаьда волаш волча Хьурай ИсмаӀала а, цу хана къаьда хинна Ӏабдурахьмана а, цар контроль еш, из хаттар тахка а тахка, дийца а дийца, цу хана Ӏооттадаь вай муфтията дӀакхайкадаь жоп да. Цул тӀехьагӀа Ӏабдурахьман муфти хиннача хана юха кердадаьккха, ИсмаӀал къаьда хиннача хана кердадаьккха, иштта латташ да. Из жоп малагӀа дар да, ялат дӀадала мег вай. Цхьан оагӀорахьа дӀа пайхамара заман чухь тийнар ялат мара доацандаь, из дезагӀа да. Ялат луш хилча-м тахан, дий хьона, дуга дикагӀа дар наха, чем кӀа лучул, хӀана аьлча кӀанах вӀалла кхача беш саг вац, амма бакъда ахча дезагӀа да. Ахча дезагӀа хилар фуд аьнначул тӀехьагӀа, дӀалуш болчо аттагӀа да, дӀаэцачо пайданагӀа да, цу дийнахьа мискача сага хьашт цо дукхагӀа дӀа а къовл. Аьнна, иштта из хаттараш хьаэтта дар. Из дӀа Ӏали ЖумӀа яхаш, ШафиӀий мазхӀаба волаш, Мисрера муфти волаш, цунга из хаттар дӀа а денна, цо даь тахан диъ мазхӀабах мел болча Ӏаламнаха, Ӏамал хьаеш мел бохкача наха жоп дӀалучоа а, жоп хьаэцачоа а ахча дезагӀа да. ДӀа Малик мазхӀабах волаш, Хьафизул ГӀумари яхаш, Элчан тӀехьенах волаш, дӀадахача бӀаьшере хинна воккха имам вар цо, жай даьдар. 32 жоп никъ бола баьбар цо, ахча дезагӀа хилар тахан. Малик мазхӀабах кхача мара дала йиш яц яхачарех жоп ма дар из цар дар. ТӀаккха Сирера Ӏаламнахах Вахбат Зухьайли яхаш, ШафиӀий мазхӀабах Ӏаламнахах волаш чӀоагӀа воккха Ӏалам саг ва. Цунга дӀахаьттача хана цо: «الراجح لدي أن زكاة الفطر يجزئ دفع القيمة عنها، وهي في عصرنا أنفع للفقير», аьнна, цо денна жоп да, де марха дастара заката кертера жоп Ӏаламнаьха ахча дала мег, тахан пайданагӀа да шоана къеча наха, аьнна. ДӀа Юсуф ал-Къардави яхаш волаш вола Ӏалам саг, цо а йоах: «Аз дог тийша ма ва со, йоах, أعتقد أننا بعد التأمل في أدلة الفريقين يتبين لنا رجحان ما ذهب إليه الحنفية في هذا المقام», аьнна, де шаккхе тоабано хьадисах къамаьлаш дистачул тӀехьагӀа из ахча дала мег яхаш болча Ӏаламнаьха жоп тӀех ма да из, дикагӀа ма да из, далил чӀоагӀагӀа ма да цун, дӀалучоа дезагӀа ма да из, аьнна, иштта цу Ӏаламнаха хьаденна жоп долаш, цу жопашта тайжа вай муфтиято хьаденна жоп а дар, цудухьа ахча дезагӀа да, ахча далаш тешамегӀа да, аьнна, иштта оагӀув яр. Цудухьа тахан дийшача нахага, Ӏамал хьаеш болча нахага къаьстта а дар аз, хӀана аьнначул тӀехьагӀа тахан заман чухь ахча дезагӀа да шоана. هو الله الكريم да-кх. ХӀана аьнначул тӀехьагӀа, ялатах кхача беш моттиг яцар вай. Делахь вай боккхийча наха хацарий из хаттар яхаш да хӀама ховр, дӀа МагӀалбикера Цхьорой Тачиев Хьасан-молла яхаш чӀоагӀа воккха Ӏалам саг волаш, СибаргӀара цӀабаьхкача хана ахча дезагӀа да тахан яхаш, цу хана ахча делаш, цо дийца дуккха къамаьлаш дар, амма бакъда хӀанзчул 20 шу хьалха а вайцига кӀанах де хӀама ма дарий. КӀа хьагулдаь Ӏооттадаьчул тӀехьагӀа мискача сага дӀа а дихьа, эхь-эхьа шийна Ӏанна, цунах кхача бе йиш йолаш аьттув бар. Тахан уж деррига наькъаш дӀадаьннад, делахь кӀа эца цу дийнахьа дӀавахача кӀа дӀаэца безам болаш саг вац. Делахь дуг вай дийцачул тӀехьагӀа, делахь дуг а тахан дуккха хьаоттадаьчул тӀехьагӀа дохка ваха веза цунна, дукха лаьтташ да чехка, дӀа цхьа чопилг латташ, из дуг дохкаш болча наха хов из. Цудухьа ахча дезагӀа да шоана, АллахӀ ва шоана тӀеш. ДӀалуш волчоа а пайданегӀа аттагӀа да шоана, дезагӀа да шоана, дӀаэцачоа а дезагӀа да шоана. къеча сага а дезагӀа да шоана, параз сахашта юкъера саха яхаш дола маӀан доал цун. ТӀаккха ахча вай луш хилча цу хана оттабаь боарам бар эггара кӀезигагӀа 100 рублей лургда вай ахча, каффарата 50 рублей лургда вай, аьнна, тӀаккха цул тӀехьагӀа е дуача хӀама, кӀира мас долча хӀаман махаш лакха а даьнна, е цу дийнахьа цхьан къеча сага яа хӀама, е аьттув хургболаш йола оагӀув ма ярий из, цунга вай дистачул тӀехьагӀа, тахан, Даьллахьа, эггара 100 рублей далча-м кӀалхарвоалалургва, но Даьллахьа, аьттув болчо по 300 рублей дӀалуш хилча дикагӀа да из. ТешшамагӀа да из, каффаратан 100 рублей, марха дастара заката 300 рублей, хӀана аьлча 10 дезалхо хьа цӀагӀа хилча, 300 тума мара дац из. Хьа дегӀа тӀера Ӏа луш дола закат долаш, хӀара 100 тума 70 цу дийнахьа Ӏа луш дола 700 тумал сов долаш йола, из оагӀув я из. ШоллагӀа закат дӀалуш йолаш йола ха, закат дӀалуш йола ха, Ӏид бийса ма хиллинге ха хул, бийсанна дала йиш я. Мархий бетта, течение бетта дӀадала йиш йолаш дар из. Но эггара езагӀа йолаш йола ха, Ӏуйра ламаза ха хинначул тӀехьагӀа Ӏидане дӀавахалехь. Тхьовра хьадисагахь аьннача тайпара, Ӏидане дӀавахалехь, цу дийнахьа дӀадалча дизза сагӀа деннарг, закат деннарг ва из. Амма бакъда, из Ӏид ди дӀадалалехь, маьркӀажа ламаза ха хилалехь дӀадалар парз да, из дӀа ца луш тӀехьадаккхар хьарам да, тӀехьадаьккхача чехка декхаш дӀадала деза. Закат саго шийна тӀера, ший кхоабаш болча наха, кхаба декхар болаш бола нах, укхун фусам-нана, зӀамагӀа болаш бола дезал ба из, е воккханна 15-ра ваьнна дӀаэтта волаш вола дезалхо, кӀаьнк, йиӀиг, из кхаба декхар вац да. ДӀа хьаькъал дӀаийца болаш бола дезал беце, лазаро лаьца багӀаш, хьадоагӀаш, пенси доагӀаш беце, вешта цо из кхоабе, царгара закат доаккхаш хана, царгара пурам даьккха, иштта закат дала деза цо. Закат дӀаэцаш болаш бола нах вайцига къе саг я, миска саг я, миска сагах, къе сагах къе саг оал вай. ДӀа декхар хьарча саг я, къе саг я, ши саг нийслу вайна. Тхьовра хьалхагӀа вай боккхийча наха эггара кертегӀа, вай закат дӀадекъаш хана латташ, мар воацаш йиса йолаш йола сесаг я, да воацаш диса бой яхаш дар. ХӀана аьлча эггара къегӀа болаш бола нах уж хиннаб цу хана, тахан из бо дар аьнна закат доагӀаш вац шоана, из мар воацаш сесаг яр аьнна закат доагӀаш дац шоана. Из оагӀув теркал елаш, хӀана аьлча тахан пенси хьа а доагӀаш, масала, из бераш хуле, царна закат дагӀац. Из пенси тоъаш доацаш, къе ца хуле, из оагӀув теркал елаш, из оагӀув моттиг елаш, цудухьа къе саг, декхар хьарча волаш вола ши саг ва шоана вайцига эггара дукхагӀа закат доагӀаш вар. Кхы а цхьаькха духхьал хьужаре деша вагӀаш вар аьнна мутаӀалима, закат дагӀац. Даьла цу хьужарена лаьрхӀа, масала, цу хьужаре хьехаш латташ волча сага, иштта из оагӀув хьаоттаяь, дина оагӀув яхаш йола дакъа теркал яьккха моттиг ца хуле, из къе ца хуле, къе ца хуле. Масала, дӀа арахьа деша багӀаш болаш бола нах бале а, Селашкахь вагӀе а, Туркий мехка вагӀе а, вайцига вагӀе а, Даьла дас-нанас нафакъат лоаттадеш воацаш или нафакъат лоаттаде аьттув боацаш, е Ӏилманца занят волаш, иштта из хьужаре деша вагӀаш вола мутаӀалим хилча, къе саг хул из, эггара дезагӀа хул цун, шин оагӀув хул цун. ДӀахо иштта Ӏилма тохкаш, Ӏилманца бохкаш болча наха, деша бохкаш болча наха, цхьацца болча Ӏаламнаьха, сабилиллахӀ оал цох, цу жопа тӀа а дийгӀа, из вайцигара Ӏаламнаха хьаоттаде дезаш дола жоп да, цу Ӏаламсага дӀа а хаьтта, имамо дӀа а хаьтта, иштта жоп хьаделча из оагӀув хургья. Иштта из белгалдаха аьнна, е къамаьл де воаллар со, эггара кертегӀа дар, е вай ахча далар яхаш йола оагӀув я, е ахча далар яхаш дола оагӀув, тхьовра денз царна хьа а доагӀаш Абу Хьанифата мазхӀаб яхар, Абу Хьанифат диъ мазхӀабах эггара воккхагӀа волаш вола имам волаш, салафаш яхаш бола имамаш, Элчан асхьабаш бӀаргабайна волаш, табиӀинех волаш, салафий имамашта юкъера имам волаш латташ вола имам ва шоана, селхан тахан хьадоагӀа жоп дац шоана ер, Элчан асхьабашкара хьадоагӀаш дола жоп да шоана ер. Цудухьа тахан тешшамегӀа да шоана хӀара сага ахча дале, ахча дезагӀа да шоана, пайданагӀа да шоана. АллахӀа къоабалдолда Ӏибадат массане а. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الله تعالى وبركاته.